i weterani walk o niepodległość, mieszkańcy Szczecina, żołnierze, rodacy. W dniu Narodowego Święta Niepodległości stajemy do apelu pamięci przy pomniku marszałka Józefa Piłsudskiego, aby uczcić wszystkich, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej. 11 listopada 1918 roku, po 123 latach niewoli, odrodziła się wolna Polska. Dziś my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy cnót naszych walecznych poprzedników. Wołam żołnierzy Legionów Polskich, generała Jana Henryka Dąbrowskiego, którzy wracaliście z ziemi włoskiej do Polski, świadcząc, że jeszcze Polska nie zginęła. Wzywam wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, bohaterów spod Raszyna i Smoleńska, znad Berezyny i spod Lipska. Wzywam was do apelu. Wzywam podchorążych, którzy w noc listopadową poderwali naród do walki. Wzywam żołnierzy powstania listopadowego, bohaterów spod Stoczka, Grochowa i Ostrołęki. Wzywam do apelu powstańców styczniowych, którzy stanęli do heroicznego boju o niepodległość Polski. Waszej krwi przelanej pod Małogoszczą i Iłżą nie zapomnimy. Wzywam was do apelu. Wołam żołnierzy polskich walczących od września 1939 roku na wszystkich frontach II wojny światowej. Wołam bohaterów polskiego państwa podziemnego oraz powojennego podziemia niepodległościowego, którzy stanęli do walki za Boga, honor i ojczyznę. Myślmy przez chwilę o tych wszystkich, którzy krwi nie żałowali ani czasu, ani zdrowia. Majątki swoje też dawali do dyspozycji, byleby wróciła wolna, niepodległa, byleby znowu Polska mogła być sobą na mapie Europy, tutaj pośrodku innych narodów, pośrodku innych państw. Za wszystkich poległych i za wszystkich, którzy w służbie wolności ojczyzny zdrowie swoje oddawali i życie. Niech Pan Bóg nagrodzi ich darem pokoju na wieki. I za nas się módlmy, za nasze pokolenie, abyśmy Polskę nieśli w sercu, po Bożemu ją w prawdzie rozpoznawali i byśmy chcieli jej zasobności i trwałości na przyszłość, aby także to dzisiejsze świętowanie w tym nas umacniało i napełniało nadzieją. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Ojczyznę niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Więc gotuj broń i kule
serce bal. Petronu, strzelce mrogu dal. Gdyby się jeszcze opierał, przejucha każdy z nas, magnetem trafi.